Aw, himi hi a Famosa water theme park si. Hmun nuam zet a si. Aw, tidai leunak ding pawl hmun ṭha ṭha um hi. Hi in hruaitu si. Mah kiltu. Hmun nuam law law hi. Hing pawl ah hin tidai leunak thawn tlem theih thluh. Tu khal hi minung ziangmaw zat an um. Hmun nuam law law, ti leunak a um, tonak a um. Khai, khai, khai. Hmun nuam tak mai si. Tidai a thiang. Nuam law law, nuam law law. Sa hi. Tawk dai bin vauh vauh theih ding si, tidai bawk ding a um. A thuk lam a um, a san lam a um. Tonak hmun nuam tete khal a um, hi pawl hi tonak an si. Mak hi mak tak ai si. Nuam zet ko si tu. Mak law. Nuam law law. A mak rori ko hi cu. Tin le tul lo. A thuk duh le thuk. A puan duh le puan. Hi, cawlhnak tete le tonak rem tuk cu maw? Maw, va ngah pei maw? Ngah ka lo ding maw? Ok. Duh tawk in hi, hi, hi. Nuam law law, ṭha law law si. Rem law law. Lo kalpi a. Dang dang a. A hon zawh si hi. A hmun a thiang ri a ri. Lenkualnak ding, tonak ding. Hmun a hnih thum khi lam pawl tla khi duh tawk tolh theihnak si. Hmun nuam law law si. Mak hi mak khi lam tla khi a an feh dehnak ding si. Aw. Aw. Khi khal khi mak tak si. Tsunami, tsunami. Aw. Khi tawk khi tidai an run thlak ei, tsunami vekin kha. Aw. Tidai an. Aw. Mi run fen rero ding. Khi khi tsunami vek tidai i mi fennak si khi. Mak tak mai monster si. Ai, ai, ai. Turu nasa. So then, that word is the tanky, right? Yeah. And then after? Oh, I see. Okay. Khimi kan hmuhmi khi hi tsunami si. Kha rori kha si ko hi. Oh, mak tarai si a khawl khawm aw ti khan kha. Hei. Nam dan ding si cu. Turu ding, turu ding. Here. Then, like, the boat will move, then go there. Oh, so. Mak tarori hi. Oh, hmun nuam lam kan feh zik cauh si tu kha. Hmunpi pahnih si. So we go from this side, okay? Oh, yeah, it's okay. Tu hi a sungah kan lut hi. Ṭuanvo neitu in hruai rero hi. A dum ṭha ve nasa. Mehol zikzik vek si. Hi khal hi mak tarai. Khai, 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 vah cawk lo rori, leh cawk lo rori si ko khi phunphun. Okay, just a normal sliding, just different. Oh. Oh, the end there. Go up there and then come down here. Yes, correct. But today is not so many people, then we close this one. Oh. But on Saturday? Saturday would be more than 40 to 50, so I think it would be good that if you can open this one. Yeah. Sak lai ti ti pawl tak he. Hi pawl hmuahhmuah hi hi. A bulbulpi to theih thluh si. Mak tarai si hi tawkah hi. Ai, ai, ai. This the tube. That's the normal one lah. Oh. The other one is body slide. That's the tube we need to rent or? Yes, need to rent. So the renting for this one is separate? The tube, the tube only, right? Tube and admission is separate. Yeah. For the rental tube is only for this one, this kind. Oh. And number 8. Oh, this one we need to pay separately. No, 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 no. For the tube only. Oh, for the tube. Yeah. I see. Kan zoh lawlaw ke. Ti ta ceng mang ti lawlaw ti vekin aw. Himi tla cu ti ngam hmang si kei maw hi? Ka sang tuk aw. Ka sungah thil a phang zo ding. Nuam nasa ding. A nuam nasa ding. A kiltu nung thlui maw? Ti ding lo. Thin van pha thak lawk ka si lo, sam nuam. Oh, hi. A kiltu si ra di dah hi. Mitkharh thawn rinsan um nasa. Nuam ding. Khi khi outdoor le, hi khi hi leh theih si tawkha hi. Hridai dirh le siang siang maw khal theih ding si na hin hi. Kan von sut ta duak pei cu. Hinah hrawng hi hridai dirhnak le awknak hrang khalah remcang zet si. Khi pawl hmuahhmuah tidai thawi tlengnak tolhnak si. Khi khi innsang tak hi kai a ṭul ih a zim ih si khin khi tolhtlaknak si hi hi. Rong tleng ding si hi. Mak ih mak hi. Khai a. Ralṭhat deuh cu ṭul ding a si hi. Want to go up there, so very tired. Yeah. Need to be courage, huh? Cannot be coward, huh? But today, since not so many Are you going to open this one on Saturday? Yeah. Because today is not so many people, so we close this one. Oh, I see. People don't come here. Hei. Mak si hi hi. Tuisun hi cun ong lo ih ziangahtile zarhte ni ti vek cun mi an tam ih. Himi innsangpi khi nan ka rong zuk ke aw. Mak tarai si ual. Tui kan umnak hi A Formosa Water Theme Park si. Mak tarai si, ka rong zaih ding aw, hitawk lam ihsin. Hi suahnak si aw. La. Hi si. Khat lam hi cu an fehter lem lo lang, lam hi aw. Sang nasa, nuam nasa ding. Nai sira tolh ding si. Kan hmuhmi khal khi tlengnak thotho si. Fala hrekkhat pawl tu khi a zim an kai, na hon hmu thei maw? Aw, khinah. Khitawk a si khin khi, khinah tleng ding si. A mak i mak tarai si. Khi khi tu rori kha fala pawl an kai i. A sang nasa hi. Turu tak hi ron tolhnak thluh si hi hi. Tual hi mi pawl hi. Mak i mak si. A nuam tinak ai ah khi wa ha ha ti rori si. Aw. Aw. Hi. Aw, ti dai hnin rero hi. A turu ngah riai si a. Zuk hnakin a sungah a turu. Mitui kan feh lonak lam deuh ah hi, tu hi kan feh sal. Hi mi tikuapi hi tidai leuhnak thawn sau ngaingai si, duhtawk feh kual rero theih si. Aw, khi khi hmun hla tak kan hmu lala. Himi hel kual ringawt khal hi nuam tham tak ding cu si. A luh man le hung lo. Na hrawm han hi pawlkom awknak ah kha i ual si. Hi. This one is, hi, na thaw in hi, kop in maw? This one is family raft. Okay, this one no need, for this sliding, use the special tube. So this one you cannot run, you cannot rent. Oh. No need to pay, ah? No need to pay. Tui nor rero khi a man pek ṭul lo. Khiti khin 100 ke mah ten a khai so ke tlun sangpi hung thlen ah khin a bur ron tau ding si. Thiam lo deuh si khi. A duh lo ha khi. Khi mah ten kai so men. A tum ṭhai nuam ding si khi pali panga lai. Tau khawm thei maw? Himi hi pali panga lai tum pin hi ron kual thlak theih si. Hi pawl hi vah suksohnak. Hun rem zet si hi. KLC hla tuk lem lo. Asinain kan rak feh dah lem lonak hmun a si hi hi. Hi vate ngainak hrangah hi. Lungto hi den ban rori ai hi, an ai rero men. Fat vate kha an ngam. Hi hi family raft in himi tlang par hong kai so thei khi na. Nuam mak tarai rori si ko. Oh. 60 degree, go down and then round. Swing, not round, swing. Oh. Swing, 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 then from here to. So this one, four person should, yeah, ride together. Yeah. Oh. So how much for per ride? This one already includes, sir. Oh, okay, okay. It's free, ah? Oh. Oh, once you enter this theme park, all the sliding you can take. I see. Just a few got a few restriction. Oh. Hi entry fee kan pek thluh hnu ahcun, minung pali tengteng hi a tau a ṭul i a lak thluh si hi mipi hi. Mak tarai khi mi a khin a lo ver ding khi a khi. Bor sen thluh khi a khi, khi tawk si rong tau thlah ding si. Mak tarai nuam ding mi si hi kal hi. Hi tawk hi rong tlahnak hi a thuk ve nawn a bang hi hi. Aw, ka hmai hi maw. A thiang zet nuam law law. Ral ṭha deuh hrawng tu si cu. A hi rori man hi le feh tlak e. A nuam tuk e, a hi rori hi. Hon zoh ta rengreng hin hi. A nuam ta rori si ko hi hi. Hi hi. Hi na hak pawl. Hak pawl lehnak si hi. Nuam law law. Lailam dih in te hi. Mak nasa. Hihi rawl einak innpi si hi. Mak tarai in. A tam cawk mang e hihi. Tam cawk e. Aw. Hi. Nikhat thil thu a tla cun kan leuh thluh cawk ding sawm maw khi lam le um vivo. Mawi law law. Hi pawl cu nauhak lehnak ding si awm tak si. Upa lungfim hrangah cun a rem deuh lo men ding. Hi nauhak pawl hrangah nuam tak ding si. A sung hi kau tak si. Hi puan tete tla um det di thluh hi. Hi vunrang pawl khal hi a ṭuai ṭuai in si awm tak hi an um ve. Hihi rawl einak si. Nuam lo. Hi pawl hi santheuh an si. San duh hrangah hihi san dan si. Tube rental maw? Aw. A phir 28. Pawl hi rawl einak le tonak nuam taktak himi a dunglam khi swimming pool hi a si hi. A group group in an rak ra ve a si hi. Inn lam khal phan ding um lo nasa. Cule hi locker hi thilri duh le hiang ah hin ret theih si, san theih. Khi na pawn khi toilet si. A tum a um, pate a um, he thilri lei duh khal le. A tor seng. Hi tileuhnak ding um thluh, sumpai kha ṭhahnem tawk pai cun phan ding um lo. Oh, hi counter si. 80 ringgit. For one day. Yeah. For the whole day. One open. One open. Yeah. One open. What about for the How about for the whole day? For the whole day, actually, we count how many times you open the locker. Let's, all working here, you just have card or what, sir? Or you came by bus? Yeah, we come by bus. If you came by bus, Hihi datpung zaihnak hmun. Up to you, I can. With the meal. Okay. The lunch. Or